Avant de prier, écoutons la parole de Dieu, puis prions ensemble. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les collines, d'où me viendra le secours? Mon secours vient de l'Éternel, qui a fait le ciel et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle, celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est ton gardien, l'Éternel est ton ombre à ta droite. Le soleil ne te frappera point de jour, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Prions ensemble. Père céleste, tu es un Dieu puissant et aimant, toujours présent dans ma vie et me rappelant sans cesse ton attention infinie. Dès le moment où je me réveille jusqu'à celui où je m'endors, tu es là, me guidant, me protégeant et m'entourant de ton amour. Je suis émerveillée par ta grandeur, car il n'y a personne comme toi. Dans chaque lever de soleil, je vois ta miséricorde, et dans chaque coucher de soleil, je ressens ta paix. Même dans les petits moments où je peux oublier, tu agis activement dans ma vie. Tu m'as montré l'amour à travers la gentillesse des autres, à travers ta création, et surtout à travers le sacrifice de ton Fils, Jésus-Christ. Comment pourrais-je jamais exprimer pleinement ma gratitude pour tout ce que tu as fait? Ton amour est patient, doux et sans fin. Je te remercie de tout mon cœur pour ta fidélité constante. Tu n'es pas seulement un Dieu éloigné, mais un Dieu qui s'approche, qui marche avec moi et porte mes fardeaux quand ils sont trop lourds. Tes promesses, Seigneur, sont mon fondement solide. Elles me remplissent d'espoir quand je me sens désespéré et me donnent la paix quand je suis anxieux. Tu es ma sécurité, mon refuge, mon lieu de repos. J'ai confiance en toi, car tu as promis de me protéger de tout mal. Tu me préserves de la solitude quand je me sens isolé, et tu me protèges des maux de ce monde. Je trouve du réconfort en sachant que rien ne peut me toucher sans d'abord passer par tes mains. Je m'accroche à toi, mon rocher et mon bouclier, car tu es inébranlable. Seigneur Jésus, je viens devant toi aujourd'hui et je déclare de tout mon cœur que tu es mon refuge et ma force au milieu du chaos. Quand la vie devient écrasante et que les fardeaux sont trop lourds, c'est vers toi que je me tourne. Tu n'es pas seulement une aide lointaine, tu es mon aide très présente dans les moments difficiles. Il n'y a jamais un instant où tu es trop loin ou trop occupé pour prendre soin de moi. Tu es ici, maintenant, toujours prêt à me relever et à me porter à travers ce que je traverse. Quand mon cœur est anxieux, tu le calmes. Quand mon esprit est plein d'inquiétude, tu apportes la paix qui surpasse toute compréhension. Je trouve un profond réconfort en sachant que je suis sous ta protection, un Dieu qui ne dort ni ne sommeille. Quelle merveilleuse assurance de savoir que tu veilles toujours sur moi, même dans les moments de silence où je me sens invisible ou oublié. Tu me vois, tu me connais et tu prends soin de moi. Tu t'occupes de tes enfants non pas parce que tu dois, mais parce que cela te réjouit de le faire. Il n'y a pas d'amour comme le tien, Jésus, si pur, si désintéressé, si fidèle. Tu prends soin de moi d'une manière que je ne peux jamais vraiment comprendre et tu le fais avec un amour sans limite. Ta parole, Seigneur, est pleine d'histoires qui montrent ton incroyable pouvoir et me rappelle que tu es un Dieu tout-puissant. Je pense à l'histoire de Daniel, jeté dans la fosse aux lions, mais tu l'as protégé. Je pense à la façon dont tu as ouvert la mer Rouge pour les Israélites, faisant un chemin là où il n'y en avait pas. Ces histoires me remplissent d'espoir et de foi, car elles montrent que tu es toujours capable de faire l'impossible. Et bien que je ne fasse peut-être pas face aux mêmes épreuves que Daniel ou Moïse, je sais que tu es le même Dieu qui protège et pourvoit, même dans ma vie quotidienne. Je fais face à des défis qui semblent écrasantes, mais j'ai confiance que tu es avec moi à chaque pas que je fais. Chaque fois que je quitte ma maison, chaque fois que je voyage ou vaque à mes occupations, je te demande d'être ma protection.
Tout comme tu as fermé la bouche des lions pour Daniel, ferme la bouche de la peur, du doute et du danger dans ma vie. Sois mon guide constant, celui qui marche devant moi et rend mon chemin droit. Tu ne m'as jamais abandonné et je sais que tu ne le feras jamais. Seigneur, bien que je ne cherche pas un miracle physique comme la mer Rouge, je fais face à de nombreux obstacles qui semblent impossibles à surmonter. La vie ressemble souvent à une tempête, avec des vagues menaçantes qui veulent me submerger. Mais dans ces moments-là, je te demande d'être ma paix. Tout comme tu as apaisé la tempête pour les disciples, calme les tempêtes qui font rage dans mon cœur et mon esprit. Que ce soit le stress au travail, les tensions au sein de ma famille ou les malentendus avec des amis, je prie pour que tu apportes la paix et la guérison dans ces situations. Parfois, les tempêtes de la vie semblent trop grandes pour que je puisse les gérer, mais j'ai confiance que rien n'est trop grand pour toi. Je te demande de tracer un chemin pour moi, même lorsque le chemin devant moi semble incertain. Tout comme tu as pourvu aux besoins des Israélites dans le désert, je sais que tu pourvois pour moi, même quand je ne sais pas comment ou quand. J'ai confiance que tu interviendras de manière que je ne pourrais même pas imaginer. Tu es le Dieu qui apporte le calme à chaque tempête et la lumière à chaque endroit sombre. Je n'ai peut-être pas la garantie d'une vie sans problème, mais j'ai la promesse que tu es toujours avec moi, m'aidant à travers chaque épreuve. Père, alors que je me rapproche de toi, je te demande de t'approcher encore plus près de moi. Je veux sentir ta présence dans ma vie d'une manière réelle et tangible. Ta parole dit que l'Éternel est ton ombre à ta droite. Le soleil ne te frappera point de jour, ni la lune pendant la nuit. Quelle belle promesse ! Je m'imagine reposant à l'ombre de ta protection, en sécurité et protégé de tout mal, sous l'abri de tes ailes. Je trouve la paix là, il y a une tranquillité qui vient de ta présence, une sérénité qui ne peut être trouvée ailleurs. Dans l'agitation de la vie, il est facile de se sentir accablé, mais quand je m'arrête et me repose en toi, tout le reste s'estompe. Tu es mon protecteur constant, celui qui ne me quitte jamais. Je te demande de continuer à être l'ombre à ma droite, me gardant des dangers de ce monde. Aide-moi à toujours rester proche de toi, Seigneur, car dans ta présence, il y a plénitude de joie et de paix. Cette vie est remplie de tant de dangers, tant physiques que spirituels. Chaque jour, je fais face aux réalités de la maladie, des blessures et des accidents, et il est facile de se sentir effrayé. Mais je place ma confiance en toi, Seigneur, car je sais que tu es celui qui me garde en sécurité. Je te demande de me protéger des dangers physiques, des maladies et des accidents qui pourraient survenir. Mais je prie également pour être protégé des dangers spirituels qui peuvent parfois être encore plus nuisibles. Garde mon cœur, Seigneur, du doute qui peut affaiblir ma foi. Protège-moi du péché qui cherche à me détourner de toi. Préserve-moi de l'enseignement erroné qui déforme ta vérité et protège-moi de la tromperie qui tente de me détourner. Je sais que l'ennemi cherche toujours des moyens d'attaquer, mais j'ai confiance en ta puissance pour préserver mon âme. Tu es ma force, mon défenseur et mon lieu sûr. Seigneur, tu es mon refuge lorsque le monde semble trop accablant. Je peux courir vers toi et tu me protégeras. Tu m'entoures de chants de délivrance, élevant mon esprit et me rappelant ton grand amour. Tu veilles sur moi et ma famille, nous protégeant de tout mal. Dans chaque situation, tu es le bon berger qui veille sur son troupeau. Je me repose en toi, Seigneur, en sachant que tu es toujours là, et je te fais confiance pour m'accompagner tout au long de mes jours. Amen.